Wel, helo bawb, a croeso mawr I lwyfan y Llanerch yn yr Eisteddfod Genedlaethol. Mae'n hyfryd I gael bod yma, gyda'r panelwyr gwych sydd gyda fi. Owain a Llinos, o'n i'n yr ysgol am gyfnod gyda chi, a Hedydd fan hyn, dwi wedi cael y pleser o ddod I dynafod I dros y dyddiau diwetha, lle ni wedi cael cyfle I sgwrsio rag flaen y sgwrs hon fel petai. Felly, dwi jyst yn mynd I ddechrau drwy ddweud bod fi fy hunan yn teimlo'n reit nerfus heddi gadeirio. Gobeithio bod hwnna ddim yn eich chi yn y gynulleidfa I deimlo yn anesmwyth, ond fi jyst yn meddwl bod yn bwysig I fod yn onest. Mae'n well mas na mewn, fel wedodd Owain wrth ei gynnau bach. A fi'n cytuno'n llwyr, achos yn barod fi'n teimlo lot yn well. A mae wedi bod yn amser hir ers I ni ddod at ein gilydd fan hyn ar faes Eisteddfod yn diwe. Hedydd, sut o ti'n teimlo yn dod mewn i'r brifwyl? O'n i'n teimlo'n eitha emosiynol. Just fel gyrru mewn a gweld y maes. Nes I fel sort of dechrau. O'n i'n fel, na, pai llefen. So ti wedi cyrraedd y maes to, o'n ffain. Llinos, beth amdano ti? Mae'n sy'n braf bod nôl a gweld hen ffrindiau a dath y normalrwydd pan o'n i'n cael prynu bwyd i'r plant a ni'n deulu o 6 a talu fel rhywbeth fel 35 pint am sausage a chips a ni'n meddwl, ni'n nôl I normal, dyma Steddfod. Felly na, mae'n braf bod nôl a jyst gweld hen wynebau a jyst cael crwydro a cael rhyddid i'r plant hefyd, mae'n lle saff. Ond ti wedi bod yn rhan ynghlwm yn gweithio ar y cyd gyda meddwl a lysh I greu tips mwyn goroesi, sydd yn air eithaf pwerus, ond goroesi yr wyl mewn ffordd llesol. Mae rhain bwysig iawn yn diwedd. Achos dim pawb sydd eisiau dod nôl I dorf o bobl, felly mae'n bwysig parchu ffiniau a gwneud yn siŵr bod nhw yn iawn yn feddyliol a bod yn hollol normal I deimlo fel yna. Achos os na chi'n siarad am y peth, chi'n meddwl bod pawb yn hapus I fod yma, hapus I byd, ond weithiau mae jyst cymryd y cam na a meddwl, reit, dwi ddim yn iawn, neu jyst anadlu, cymryd gan bwyll a bod hynny'n hollol normal. Mae mor bwysig I rannu'r gair yna. Mae heb os. Owain Llyr ar y pen, be amdano ti? Dod nôl I Steddfod, ti'n brysur gyda dy waith wrth gwrs? Ydw, mae trwy'r wythnos, the long stretch. Cyn dod, o'n i wedi cael wythnos brysur wythnos diwetha, a oedd da fi un ddiwrnod I decompreso'r gwaith yna, I baratoi, dadbacio un ces, pacio'r ces arall, wneud y golch I gyd, glanhau'r tŷ a dod lawr I Tregaron. A I fod yn onest, o'n i'n eitha stressed, o'n i'n mynd hwylio I fewn I overwhelmed, ti'n bach mynd. Achos o'n i'n meddwl am yr wythnos oedd ymlaen I yn ei chyfanrwydd. Ond wedyn ni... Un ar y tro? Un dydd ar y tro. Un peth ar y tro, ti'n meddwl, hwn yw'r peth cyntaf fi'n neud heddi, a wedyn ni fyddai'n neud sioe stwnsh nes blan. So, fi'n licio gweud, yn lle edrych ar y wal, edrych ar y briciau unigol, a wedyn ni, fi gallu neud e. A wrth gwrs, unwaith o'n i mae bod nôl ar faes yr Eisteddfod yn teimlo fel rhoi paro drwsus, really comfy nôl arno, mae'n teimlo'n gyfarwydd, mae'n teimlo'n comfy. Mae'n really lyflu fod nôl. Just un top tip wrtho fi'n credu beth fi wedi trio wneud leni yw peidio gorlwytho yr amserlen fel petai. Achos arfer bod o'n i'n gallu wneud hwnna, ond mae yna bris i'w dalu dwi'n teimlo ar ddiwedd yr wythnos pan chi'n cyrraedd y man lle chi just wedi burn-out yn Saesneg. A dyw i ddim werth, yn dyw i? Ond na ni, fel na mai. A felly dysgu gwersi ni trwy'r amser. A gen I ddysgu yma heddi am eich profiadau chi, eich teithiau iechyd meddwl chi. Yn aml ni'n clywed am daith iechyd meddwl, ond wrth gwrs mae ganddo ni gyd ein iechyd meddwl, a weithiau os ydy hwnna yn iechyd meddwl sydd yn dioddef ar adegau, dyna pryd ni'n dod I drafod fel petai, ond iechyd meddwl gwael, iechyd meddwl da, mae'r spectrum ag un I gyd, pob un person arno fe, achos yn aml fi'n clywed pobl yn gweud, fi'r most unpsychologically complicated person ever, wedodd rhywun wrtho fi. Diddorol! Cofiau hwnna nawr, pan fydd yr amser yn dod, pan fydd yna rhyw her neu rhywbeth i'w wynebu, yn dy fe? Achos Hedydd, fe ges ti gyfnod reit anodd y do, ers yn ifanc? O'n i'n 11 pan ges I diagnosis cyntaf fi. So fi wedi bod mewn therapi ers o'n i'n 11. A dal yn cael therapi nawr, a byth wedi cael therapi trwy cyfrwng y Cymraeg. Hyd yn oed yn preifat, fi yn dal yn gorfod cael trwy Saesneg, achos fi ddim wedi ffindo rhywun. So fi'n talu 70 pint yr awr neu beth bynnag I cael gwasanaeth cyfrwng Saesneg. Ond mae
Mae'r arwydd newydd gwmpo ar fy mhen, a mae hwnna'n iawn. Mae fel cwtch bach gan meddwl. Diolch. Ie, cario ymlaen, Hedydd. Fi jyst yn ddiolchgar bod fi wedi cael cyfle i cael help a i cael y cymorth na. A mae fe dal... Fi'n credu fi wedi cyrraedd pwynt nawr le fi'n sylwi, pan i ti'n teimlo'n o reit, mae fe dal yn bwysig i mynd i'r sesiynau yma mwyn bod ti'n sefyll ar y trywydd na o fod yn iawn. A mae fe wedi cymryd 16 mlynedd i fi sylweddoli ni. I ddim dim ond mynd am y therapi pan ti yn y maned mwy tywyll a heriol, ond i barhau pan ti'n teimlo'n iachus. Yn union. O ti'n sôn fyna am iaith, ynddo fe, a mae mor ddiddorol, achos pan o'n i'n yr ysgol, fi ddim yn credu oedd y gair, oedd sicr ddim gorbryder, ond ddim chwaith anxiety. Yn Saesneg, sa'n meddwl oedd ni'n gwybod am y gair, a yn aml, o'n i'n cael cyfnodau weithiau ddim eisiau mynd i'r ysgol, am ddim reswm o gwbl, dim problemau, dim byd fel la, just y teimlad ma, o'n i'n methu esbonio, achos yr eirfa, chi yn ei gwaith gwych yn chi gyda lush, ac wrth gwrs mae meddwl yn i roi'r eirfa na i bobl, yn dweud, i rymuso pobl ifanc, i allu siarad, ti wedi cael profiadau glywed plant yn trafod e'n agored nawr, dy hunan yn do? Wel, mae'n bwysig, mae'n anodd credu bod ni yn y flwyddyn dyn ni ohoni, a bod ni dal yn gorfod coffio i gael pethau'n Gymraeg. Mae eisiau, mae'n wirion. A dwi'n cofio pan nes i weld seicolegydd a psychiatrydd pan o'n i'n 40, yn uniaith Saesneg. Mewn ffordd, o'n i ddim eisiau bod na, a nath nhw ddim gwella, a nath nhw weithio fi, right, if you're not going to get better now, oedd da fi a iechyd bwyta, we're going to send you to Bristol, a oedd hwnna'n ddigon o incentive i fi fel, reit, okay, mae rhaid fi wella nawr, achos sa eisiau mynd dros y fyd i gael fy nhrin yn fanna, felly lwcus o'n i'n tha cryf, yn gymeriad cryf, ond dwi jyst yn cofio ges i ddim bydd allan o'r sesiynau, achos oedd e ddim yn naturiol i fi, oedd ddim da fi'r geirfa iawn fel ti'n gweud, a nhw'n siarad yn bethau, nhw'n edrych yn dylygedi, a fyna o'n i fel, mam bach. O leia nawr, fi'n sylwi, dwi'n llywodraethwr yn yr ysgol lleol lle mae'r plant, felly, a dwi'n sylwi ma fe'n fwy normal nawr i fynd i weld cwnselydd, a hefyd, does dim yr angen i fod mewn stafell. Maen nhw'n cael neud sesiynau coginio, neu mynd am dro, achos weithiau, does dim angen yr eye contact na'r cyswllt llygad. Maen nhw'n teimlo mwy cyfforddus wedyn i rannu beth sydd ar eu meddyliau nhw, ac yn y pen draw, gwella'n gynt, a gallu rhannu gofidiau cyn bod pethau'n mynd yn wath. Ond mae dal y broblem iaith, a mae'n rhywbeth sydd angen gwella arno. Ond falle bod na ddim gymaint, mae'n siŵr fod na ddim gymaint o bobl yn hyfforddi, a falle bod hwnna'n symptomatig o'r ffaith bod ni fel cenedl o bosib ddim hyd yn oed wedi bod yn trafod y pwnc a ddim wedi rhoi'r cynnig y llwybrau na fel petai. Beth amdano ti ar eirfa, pan o ti'n edrych ni'n meddwl am yr bobl ifanc, ni dal yn y categori na gyda llaw, ond ti'n meddwl am y rai sydd yn ifancach, te. Ti'n meddwl, o'n i'n yr un ysgol, o ti'n trafod y pethau yma yn yr ysgol? Ddim o gwbl, a mae'n rhywbeth eitha newydd i fi dros y 5 mlynedd diwetha o ddihuno lan i y symudiad self-help a darllen llyfrau pobl fel Brené Brown a Love Brené. Cari Brené. Ydy ddi ma? Ydy ddi yn yr orsedd? Ddyled i fod. A dechrau pethau fel mediteiddio a wrth gwrs, dwi ddim i gael yn yr iaith Gymraeg, cymaint a licen i fe fod, ond am beth sy'n mor gret am cael y cyfle neu pethau fel hyn, a'r gwaith ti'n neud ar y radio, Hanna. Ti'n pethau mae pobl fel meddwl, Gwefan meddwl yn neud, a Cylchgrawn Lush, mae'n jyst yn ffantastig. Fi'n mynd i sesiwn consela bob wythnos, trwy gyfrwng y Saesneg, dim ots dy fi'n neud yn Saesneg, achos fi'n ddigon cyfforddus yn y ddwy iaith. Mae'n gallu rhoi pellter weithiau hefyd, weithiau, yn diwedd, rhwng yr peth a ti ddim yn gweld mor... Wel, na beth yw nid nes bod fi'n dechrau gweld pethau neu clywed pethau yn yr iaith Gymraeg, nes i sylwi faint oedd e'n meddwl i fi i glywed yn famiaeth i, ti'n modd, fel i ddarllen pethau mae pobl wedi sgrifennu yn y Gymraeg, neu glywed pynciau trafod i fi'n joio gryndedd nhw yn yr iaith Gymraeg. Yn i fel,
Mae hwn yn really bwysig. Felly, amser ges i'r cynnig i wneud hwn heddi, o'n i fel, diolch am ddod. Diolch am ddod. Achos y cwnsela wythnosol ma, beth oedd wedi arwen ti at hwnna? Ti'n sôn bod rhyw 5 mlynedd yn ôl, oedd bod yna rhyw awakening fel petai. Ydy hwnna wedi bod yn digwydd ers y cyfnod yna? Wel, unwaith i fi ddechrau dihuno fel petai, mae hwnna jyst yn broses sy'n cario ymlaen. Fi'n dihuno mwy o bethau. A argymhelliad oedd gan ffrind oedd yn mynd i therapi hunan. Oedd wel, pam so ti'n trial e? A ni fel, pam lai? A oedd yn y sesiwn gyntaf, ni fel, fantastic, just awr i gael siarad am fi. Ond just gyda rhywun sy'n deall, rhywun sy'n just yna i ryndo ac i gynnig unrhyw insight mae fe'n ei glywed sy'n gallu helpu fi weld pethau falle o'n i ffili gweld. A fel oedd Hedydd yn gweud, mae'r ambell waith fi'n teimlo fel bod fi mewn rhyw bydew a bod mae cymaint o fi weid ambell i wythnos. Fi'n good, ond wedyn i fi allu rhannu gyda fe y ffyrdd fi wedi tyfu yr wythnos na, sy'n neis i gydnabod y pethau da. Mae hwnna mor bwysig. Mae hwnna mor bwysig, achos fi'n aml yn teimlo yr heriau ni gyd yn ei wynebu, mae e'n mor bwysig i gymryd yr amser i feddwl. Ti'n beth oedd hwnna'n rili anodd i fi, ond nes i wneud e. A'n lle just, dyma hwnna lawr, o dylen ni ddim wedi bod yn poeni am hwnna, dyle hwnna wedi bod yn hawdd. Ond i fod fel, waw, nes i fe, a just i gael y cyfle na i gydnabod e, ynddo? Achos mae cael barn crwn o'n hunan yn bwysig, achos fi'n dieddol o just canolbwyntio ar y pethau negyddol o gallen ni fod yn un well yn hwnna, neu nes i ddim cweit neud cystad fyna, Ond mae dy fi griw, rhwydwaith i fi'n gael nhw, sy'n rhoi lot o gymorth i fi yn gweud, mae rhaid ti edrych ar y pethau da hefyd, os ti'n rhoi barn onest wedi dy hunan, mae digon o bethau da, pethau ti wedi gwella neu ffyrdd ti'n tyfu trwyddyn nhw, so mae'n bwysig i cael y balans na. Newn ni aros gyda ti funud am Owain, achos dwi gyda dy gyniatadu, mynd i ddarllen cerdd nes di sgwennu, dwi'n meddwl y dadeni ma falle. Sgriblon sobor yw enw y gerdd, ag gewch chi weld beth chi'n feddwl ohoni nawr. Dwi'n siŵr y bydd na 10 mas o 10 yma. Ond gewn ni drafod i maes o law nawr. Os ti'n cael un, man a man cael 2. Un arall, beth am botel? Pam lai. Lawr â hi, coni off, cer am ddwbl, paid a jibbo. Colli cerdyn, colli mynedd, colli reswm, ffeili cofio. Cleddyf o fwg a diod yn darian. Parti llawn pobl, ond cwmni mewn cwpan. Y glygian, y gwychian, y sipian, y clyncian, rownd a rownd y rownds a'r canu'n gwneud can-can. Y gwydrau yn gwagiod y gyfri, yr hwyr yn heneiddio dy iau, a'r hwyl sydd i'w cael yn yr hylif, yn llifo yn llai ac yn llai. Dathlu hyn a dathlu'r llall, hanner gwag a chwarter call, siotsen o siom a'r awch yn arafu, blinder y bore, diferion difaru. Ond mae bywyd sych yn fywyd gwych, bodlon dar cwmni a derbyn y drych, trwy sobri a sychu a chorcio'r poteli. Hanner llawn yw'r gwpan sy'n dal i lenwi. Mae'n wych! Ydy mae'n ffantastig! Mae e wir yn dda. Mae wir yn ffantastig, wir i ti. Ond ti'n bod yn amlwg yn sôn am sgriblon sobor, roi'r gorau i'r ddiod, a hynny'n benderfyniad ymwybodol o ti'n teimlo ti'n gorfod wneud? Wel, just ar y pryd, o'n i'n ameb y ffordd, o'n i'n byw bywyd, o'n i wedi bod yn byw bywyd un ffordd am ddegawdau, a ni'n ameb bod ffordd gwell, a oedd rhoi stop i yfed yn rhan o'r penderfyniad na, ffindo ffordd newydd i fyw. Nid unrhyw feirniadaeth ar unrhyw un sydd yn mwynhau diod, just penderfyniad personol y i fi. Fi'n licio meddwl dyddi am beth am yn fywyd licen i gadw, beth sydd angen gadael fynd, a wneud lle i bethau newydd, a oedd hwnna'n un ohonyn nhw. A mae bywyd ers gwneud y penderfyniad na, i fi, wedi gwella lot.
So mae yfed yn bwnc sydd yn gallu bod yn problematig, achos yn aml mae pobl yn meddwl am broblem yfed, a maen nhw'n mynd syth i ben eithaf y spectrwm fel petai, ond mae unrhyw le yn y canol, os ydw yn ddim yn neud y peth gorau llesol i dy fywyd i, ond mae jyst yr syniad sydd gyda ni am alcohol fel cymdeithas, yn dywe'n reit ddifyr. Fi wedi bod yn sylwi fe ar y maes ers cyrraedd fel rhywun sydd ddim yn yfed. Ti'n sylwi fe lot fwy fi'n credu o faint mae bobl, mae jyst yn rhan o'n DNA ni. Cwbl o beint yno. Pwy sy'n dreifo i ddweud maen nhw'n gweld Criw Stwnsh yn cyrraedd y maes. Pwy sy'n dreifo Ti'n modd, just yr assumption na, bod mae na beth i ni ma i wneud. A na beth yw joio hefyd. O'n i wedi anghofio pa mor greadigol o ti'n gallu bod oedd y gerdd na wych. Achos yn yr ysgol fi cofio ti'n greadigol. A ti'n bod be, oedd y gerdd yn hollol ffantastig. Fi dal yn cofio reit Hedydd, gwasanaeth nath Owain ar ddiolchgarwch, a oedd e'n extravaganza. Michael Jackson. Oedd Michael Jackson yn canu What have we done to the world? A wedyn oedd y crowr yn dod arno. Oedd e cyn dyddiau PowerPoints go iawn, a rhyw PowerPoint. So ti yn berson hwnna, dwi'n greadigol. Ti'n cofio hwnna? Felly ti'n cofio? Wrth gwrs bod fi. Waw. Yn tynnu bod gyfyrddin gyfan yn cofio'r wasanaeth ddiolchgar. Waw, fi eisiau gwneud hwnna. Waw, ffantastig. Ti Llinos wedi bod yn greadigol o ran. Ti'n ysgrifennu'n greadigol? Ti'n neud lot o waith golygu nawr? Dwi'n trial bod yn greadigol. Mae fe'n outlet bach da. Fi wedi sgwennu tipyn a dim ond fi sy'n gallu gweld o'n licio ni rhyw ddwrnod, felly sgwennu bach mwy. Ond mae'n bwysig, achos yn y gwaith ni'n neud gyda Gwasg Riley, ni'n neud llyfrau llesol i blant sydd yn trafod pynciau eang mewn ffordd sensitif. A mae lot o deitle fyna, fysa ddim ar gael pan o'n i'n bach. A fi'n gallu ystod lawr gyda'r plant. A mae hyd yn oed, mae gen i ferch 2 oed, a mae hyd yn oed hi'n gwybod nawr, os ydy'n gweld plentyn yn edrych yn drist, mae hi'n gweud, wedi cwmpo. Neu mae'n gallu just cysylltu pethau, mae pethau bach fel yna, mor bwysig. Yn y llyfr yna, fi'n darllen gyda'r plant hefyd, mae fe mor yn naturiol fel riant os ydy plentyn yn crio neu'n cwmpo, ti eisiau mynd, paid o llefen, paid o becs. Ti'n neud yn naturiol, ond yn amlwg, mae'n iawn i lefen, mae'n iawn i fod yn drist, yn dywe? Ydy, bendant. Mae hwnna'n rhywbeth i ti wedi dysgu yn dywe, i dderbyn dy emosiynau. Ie, odi. Fel yn gwrando ar y gerdd fyd, o'n i'n teimlo na beth o'n i fel gyda Eisteddfod. Oedd da fi perthynas gyda Eisteddfod, le o'n i'n mor gyffyrddus yn teimlo'n isel, o'n i ddim really moyn gwella. A wedyn, nes i just un o lan rhyw fore, o'n i feddwl, mae rai bod mwy na hwn i gael. Waw. Mae rai bod mwy. O'n i feddwl, fi ddim yn moyn fod fel un ragor. Waw. Ond oedd e just mor cyffyrddus, a o'n i mor cysurus yn yn ogof bach tywyll i. O'n i fel... Dy normal di, yn dyma? Ie, o'n i ddim yn moyn unrhyw beth arall, achos o'n i ddim yn gwybod unrhyw beth arall, a oedd hwnna'n really, really scary. Ydy. A wedyn, just dod i derbyn, fel, na, mae rai bod mwy na hwn i gael. A meddwl, reit, fi'n derbyn bod fi'n teimlo fel hyn nawr, ond fi'n derbyn bod fi yn gallu teimlo'n wahanol. A oedd hwnna'n broses hir, ond bendant yn un gwerth chweil, achos byddwn ni ddim yn ystod yn Eisteddfod heddi. Byddwn ni moyn thebyg gytre yn ystafell fyw ar ben yn hunan. Wedi cwrlo lan heddi. Dwi'n meddwl bod yn beth iach dros y blynyddoedd diwetha i fel oedd e pan o'n i'n yr ysgol. O ti ddim yn siarad am dy deimladau, a fel o ti'n sôn, weithio ti ddim eisiau mynd i'r ysgol. Wy'n trial bod yn agored gyda'r plant, a os ydy nhw'n gweud, mae bola tos dy fi, fi'n meddwl, mae rhywbeth yn poeni, a falle mae cwbl o ddynodau yn mynd, a tan bod ni'n cael gwybod beth yw hynna, ond mae'n bwysig cael y drafodaeth yna. Fel mae'r plant, fel mae'r hynna'n gweud, sa'i rili moyn mynd i'r ysgol fori, fi moyn mental health day. Neu fel, mae hwnna'n hollol iawn. Neu fi'n cofio un tro, y ferch 10 oed wedi gweud wrthai, allai just mynd at y mam gi fori, fi moyn diwrno mam gi fori. Fel, wel, dylsyn ni ddim gweud iawn, ond... Pam lai, achos mae'r pethau yma'n bwysig, achos mae'r ysgol yn gallu aros, a mae'n bwysig i edrych ar ôl dy feddwl di cyn dim byd arall, achos os ti'n colli hwnna... Hwna yw'r ddeuoliaeth fi'n rhwng y genhedlaeth yma. Fi'n gwybod mae gymaint mwy o bwysau gyda cyfryngau cymdeithasol a delwedd ag ati, ond wedyn mae'r eirfa fi'n teimlo yn fwy ar gael iddyn nhw, achos eto fi'n teimlo
oedd e ddim yn iawn i ddim fod yn iawn pan o'n i'n iau. Oedd e fel, beth sy'n bod o ti te? O, come on, dere, joia, joia, na hwn. A nawr fi'n teimlo, maen nhw'n gwybod mwy, gobeithio, mae yna waith gwych wedi cael ei wneud yn dos i ddangos it is okay not to be okay. Yeah. Fi'n gwybod yn yr ysgol yn Bro Teifi, mae yna lycynnau bach i ti fynd hefyd. Os ti'n teimlo bach eisiau tywelwch, mae rhywle gallen nhw fynd, rhywun maen nhw'n gallu siarad gyda nhw. To hyn nhw jyst am hanner awr fach. A hwnna ddim i gael. Fi'n credu, o ti'n osgoir yn ysgol. Os o rhywbeth y bod, o ti fel, na, o gos, a'n mynd i weld nyrs yr ysgol. Ond erbyn hyn, fe normal fel, o, fi moyn hanner awr fach, allai jyst mynd i weld y nyrs. Jyst i cael sit down fach a jyst, ymlacio a mae'n normal. A'r derbyn na, fel o ti'n gweud bron, yn dy fe, i dderbyn, o, a mae hwn yn mynd i basio, yn lle trial cwffio fe am ddiwrnodau, a bod e'n para'n hirach, i just derbyn y cyfnod anodd yn anffodus, ac i gwybod, mae hwn yn mynd i basio, ond dyw e ddim yn mynd yn hawdd, neu dyw e'n mynd yn haws? Na, dim really. Ond mae'n cael sesiynau therapi di. Ie, odi, a mae fe'n dda i gweld, so mae hwn yn digwydd, so fi'n dechrau mynd lawr, a nabod y triggers na, a nabod yr arwyddion na, a wedyn ti'n gallu paratoi a meddwl, reit, fi'n gwybod beth sy'n angen fi wneud nawr. Mae angen i fi pwsio'n hunan. Mae angen fi mynd mas am wac. Hyn oed os i fi jyst yn gweud helo i 5 person, gyda pob helo, fi'n teimlo tyma bach yn well, achos ti di wneud ymdrech a ti di gweld rhywun a ti di cyfathrebu da rhywun tyma bach. Yeah. A mae hwnna'n ei byd o les, fi'n credu. Mae hwnna yw'r peth ola ti moyn wneud. Hwna na beth sy'n angen ti'n neud am bethau, yw y peth ola na ti'n moyn neud. Fi'n credu fi wedi gweud hwnnw blaen, ond mae fe yr elfen hunan garedigrwydd a compassion, tosturi yn y Gymraeg fe, compassion yn Saesneg. Weithiau mae hwnna yn golygu wneud y peth anodd yn diwe, ac yn un aml yn meddwl bod yn garedig yn hynna'n meddwl, o, na i just ddim mynd heddi. Hwnna'r peth caredig i fi wneud. Sa'n mynd i ddod i wneud y sesiwn ma da meddwl heddi. Na i hala neges ar man yn y gweud, sa'n teimlo fe wneud y heddi, sori. Ond y peth caredig i wneud yw i troi lan weithiau a dangos i dy hunan bod ti'n gallu neud e. Ti'n cytuno gyda fi? Clywes i rhywbeth ffantastig mewn podlediad o. Oedd rhywun yn rhannu am ti unigrwydd, mae hwnna'n rhywbeth i fi'n gallu dioddau gyda fe am y llai. A dde'n gweud, os fi'n teimlo'n unig, gad fi fod. A ni fel, a'r hollol gwrthwyneb sydd angen i fi wneud os fi'n dioddau gyda unigrwydd, mae angen i fi gysylltu, ond am y llai, yna'r peth diwetha fi moyn wneud. Ti'n cael clap nawr. Mae'r ofsedd o'n glan i fynd yn boes, pobl sy'n gwrando gytra, ond ie. Ti'n meddwl beth fi'n clywed chi'n gweud gael derbyn lot, a just derbyn fel hyn i fi'n teimlo. Ar hyn o bryd a wneud y basio, a mae hwnna'n rhywbeth sy'n really helpu fi gweud gyda wythnos yn yr Eisteddfod. Fi'n gallu teimlo am beth rhaid bod rhai fi bortreu rhyw fath o ddelwedd gwed ar y Owain maes. Wel, wrth gwrs, mae Owain yn cymryd lot o egni. Wrth gwrs bod e. Ond fel i fi, mae derbyn, reit, mae hwnna'n cymryd lot o egni, felly bydd rhaid i fi ffindo adegau tawel, bach o lonyddwch fan hyn efo'n côr. A fi ma'n rhannu bwthyn gyda chriw stwnsh. A mae'n mor lyflu, mae pob un yn ei hyd yn hyn wedi cael diwrnod lle falle smo'n ni'n teimlo 100%. A ni jyst yn gweud na'r yn hunain. A wedi tynnu'r disgwyliadau i ffwrdd. Wel, siwr allwn ni helpu ti, beth ti angen, ti moyn i wneud hwn dros ti heddi. A mae hwnna jyst yn wahanol, rhyw shift emosiynol o, jyst fel un i fi heddi. Na, mae'n teimlo'n lot fwy iachus na gorfod, fi gofod fod 100% tŵr amser a hapus. Bendant, dwi ddim yn bosib. A ti'n weithiau i dderbyn hefyd, ti ddim yn mynd i gallu gwneud rhywbeth achos ti ddim yn iawn. Y derbyn yma eto, yn dy fe. A ti'n byth mor wael a beth ti'n meddwl yw yn bendi i weid, sori, sa'n gallu dod heddi neu rhywbeth. Yn dy fe, Mae'r ffiniau'n bwysig. Mae hwnna'n rhywbeth fi wedi dysgu'n ddiweddar. Ti'n modd yn 37 oed. Ti'n meddwl boundaries? Ie. Sa i wedi clywed y gair yn y Gymraeg. Na ni, ffiniau. Paid â chroesi'n ffini. Ti'n y Brunei boundary land. Ie. Sori, Llinos. Fel mam brysur, ti'n bod, a ti eisiau rhod yn yr un cwch, sy'n trial bod yn rhywbeth i bach o bawb. Dwi'n gweithio'n llawn amser i gwahanol gwmnioedd. Dwi'n fam a dwi'n lywdweithwr, dwi'n bartners, ond mae disgwyliadau fel yna. A dwi'n just fel, reit, mae rhaid, dwi'n methu mynd full pelt trwy'r amser. So mae ffiniau i gael, a fi wedi bod lot mwy llym gyda fy hunan. Yn ymwneud, fel o ti'n sôn am wythnos diwetha, ti'n cael gorffen popeth achos bod ti'n gwybod bod Steddfod. So, oedd just
popeth full on wrth oswetha i fi hefyd, achos ti tial gorffen popeth, a wedyn, o'n i'n meddwl, i be? Pam bo fi'n derbyn y gwaith ma? Os fi'n gwybod bo fi'n mynd, pam bo fi'n neud i'n unan? Achos ni'n mynd i Sbaen diwedd yr wythnos, a o'n i'n meddwl, come on ar Llinos. So o'n i'n cael gair bach gyda'n unan wedyn, achos o'n i'n meddwl, so mae jyst y ffiniau na, a gyda'r gwaith, os fi'n cael off day, na i weid wrth rhywun, reit, sa'n teimlo'n 100% heddi, so os fi'n mwy tawel, na pam, jyst gadewch fi weithio'n yn dawel, a os ffain, ti'n modd. Na i weid os fi'n stryglan gormod. A ti'n modd, maen nhw'n derbyn na hefyd, sydd yn dda. Chos mae pawb yn yr un cwch, so ti ond yn siarad gyda pobl. A ti'n modd cael gwared o'r syniad o berffeithrwydd, achos dwi ddim yn bodoli, a mae hwnna wedi helpu fi gymaint, a fi jyst mynd, ti'n modd, a fi'n credu falle bron ys cael y boes hefyd, fi'n meddwl, allai ddim wneud hwn i gyd yn berffaith, a does dim angen iddo fo. Fe sy'n mor dda yn fod yn berffaith, mae'n swnio'n really boring i fi. Na'r peth, achos pan ti'n gweithio adre hefyd, fel dwi'n neud llawn amser o adre, a y slawer dydd, ti'n modd, mewn swyddfa, fydda ti yn colli, os ti'n sal, ti'n mynd mewn i'r gwaith i heintio pawb arall. A ti'n mae'n rhaid cofio hyn, achos dwi wastad yn gwthio'n hunan hyd yn o pan dwi'n sal. A ti'n fel, wel na, Llinos, just chill bill nawr. Mae'n hollol iawn i ti cael diwrnod off. Mae eisiau hwnna ar bach o bawb. A mae gyd yn iawn i dweud, mae un peth sy'n iawn i ti ddim yn iawn i rywun arall. Yna mae ffrindau fi, mae hi wrth i bodd yn cael hoover lines teidi yn y carped. A ti'n bod, a oedd hi'n gweud, fi'n trial ddim. Ond mae beth ti moyn yn bwysig hefyd. So os mae hwnna'n neud ti'n hapus, ffind ar amser i wneud hwnna. Oedd Owain yn gweud gyda ti'n llnau'r tŷ cyn bod e'n dod lawr fyn. Dyna draw i ti ni. Dyna heibo croes lan ar dy ffordd nôl i adre. Hedydd, cyn bod ni'n cloi fan hyn de, pa fath o bethau eraill yn ogystal o'r cwnsel a'r therapydd ti wedi ffindio ti'n mwynhau gweithio gyda hi? Beth arall sy'n dy helpu di? Fi'n neud lot o pethau fel crochet, so ges i'r cyfle i mynd i Huts, Help Us to Survive, lawr yn Castell Newydd Emlyn. A maen nhw yn elusen sy'n just, ti'n mynd na am diwrnod bob wythnos neu beth bynnag, a maen nhw'n neud fel gwersi coginio, sy'n ti ddim yn gwybod sure mae coginio, neu ti'n fel, mae dyn nhw stafell crochenwaith, so ti'n gallu neud fel mugs a pots a stwff dy hunan, a maen nhw'n dysgu fel just sgiliau newydd, a ti'n gallu neud fel gwaith pren gyda nhw. So mae just fel neud rhywbeth gyda dwylo fi, achos os i fi ddim yn teimlo'n dda iawn, ond fi'n eistedd lawr a fi'n neud crochet, wedyn o fewn hyn a hyn o amser, fi'n gallu gweud fel, wel, sei wedi actually just gwastraffu amser yn eistedd ma'n neud yn byd, fi di neud blanced mas o hwn i'n hunan. A mae fe'n fel fod yn productive heb actually teimlo fel bod ti'n neud yn rhywbeth. A mae fe'n helpu amser i paso fyd, achos mae'r dyddiau yn gallu teimlo'n really hir pan i ti'n teimlo'n isel. A fi'n cwmpo mewn i patrwm o just cysgu trwy'r dydd. So wedyn, mae cael rhywbeth fel a i wneud yn help, achos mae fe'n cadw meddwl fi'n fysi a fi'n cael rhywbeth mas o fe. Gwych. A fel, mae'r un peth da darllen, fi'n darllen lot. Achos wedyn, ti'n mynd mewn i byd y llyfr na, ti'n mynd mas o dy ben am bach, a ti'n mynd mewn i'r byd na sydd wedi cael ei ysgrifennu amdano. A mae'n anpaso amser fyd, a falle mae prynawn cyfan wedi mynd, a ti ddim actually wedi sylwi, achos mae dy ben wedi bod mor fysi yn y llyfr, yn hytrach na hel meddyliau mynd rownd mewn cilchoedd. Ti wedi cael gwared o'r problem am tyma bach. Dwi'n lwcus i wneud hwnna fel bywoliaeth. Lwcus iawn. Dwi ddim yn swydd. Nawr te, Owain a Hedydd, fi wedi sylwi bod gyda chi tattoos hyfryd. Ydyn nhw yn golygu rhywbeth am eich siwrne chi? Ydyn nhw'n bethau personol, neu ydyn nhw'n bethau, ti'n modd, neu falle bod o ddim yn mynd mor ddofn na hynny, os ydy hwn yn ddofn? Wel, mae tattoos gyda fi ar y fraich chwith o goed, achos ers ddeffro, mae natur wedi dod really bwysig i fi, a nes i symud nôl i'r gorllewin ar gyfer Covid, a fi wedi cwmpo mewn cariad gyda gorllewin Cymru. Eto, mae'n lush i fod yn Tregaron am wythnos. Ond a ni jyst yn edrych ar cod, fel sef bod fi'n gweld nhw am y tro cynta, yn y mywyd. So mae fi yr onnen fan hyn sy'n cynrychioli plygu gyda'r gwynt. Felly, mae bywyd yn newid, mae newidiadau'n digwydd, felly i fynd gyda nhw, os nag i fi'n plygu fyddai'n snapo.
So di hwnna'n neud synwyr. Hoffi. Y dderwen, wel cyfyrddin wrth gwrs, ond hefyd yn cynrychioli greiddiau, perthyn, cryfder. A wedyn ni, y pinwydden sy'n cynrychioli, ni gyd yn y goedwig gyda'n gilydd, ond ti'n perthyn i dinan hefyd. So, you're your own tree amongst the other trees, math o beth. Hoffi, gwych. A'r iaith Hedydd yn elfen sydd yn y bwysig i ti, mae'n chwedloniaeth Gymraeg gyda ti. Ie, so mae 'da fi sawl tatw am fel, mae 'da fi geler darnau, mae 'da fi pethau fel afaru lwyd a popeth fel la, a wedyn mae 'da fi dihareb hefyd, tatw cyntaf ges i oedd dihareb angor diogel i'w gobaith. A oedd hwnna jyst wedi... Ges i hwnna pan nes i dysgu fel, os mae gobaith dy ti, ti'n mynd i fod yn okay. Ond unwaith ti'n colli hwnna, na pryd ti'n mynd bach o drwbl. Gobeith yw popeth, fi'n meddwl. Wel mae hwnna yn nodyn arbennig i ni i gloi, dwi'n meddwl. Ac i unrhyw un sy'n gwrando, os yna unrhyw un wedi cael ei effeithio gan unrhyw un o'r pynciau yma, neu os ydych chi eich hunan eisiau help, dyma ddihareb neu idiom arall, gorau cam cyntaf, y cam cyntaf yna. Cam dros y trothwy yw hanner y daith. Ewch amdani, gofynnwch am yr help a fyddwch chi ddim yn difaru. Diolch o galon i'r panelwyr. Diolch i'r gynulleidfa hyfryd fan hyn ar Llwyfan y Llanech. Diolch i'r orsedd am fod yn gefndir i ni yn ystod y sgwrs. Diolch o galon i chi. Ac i bawb sy'n gwrando eto, gobeithio bod chi wedi cael bydd o'r sgwrs. Diolch bawb.